Salamo se laufa se fulu. O le tatalo ia Yehova na te lavia ina mai I mai leia e a mioleanga. Ma le usu pese o le salamo anta vita. Yehova ia e lavia I mai ia te au ai le tangata a mioleanga. Leo mai ia te au ai le tangata fasawa. O e mafau I mea leanga I o lantou loto, ma whaatutupu taua I aso o malava. Lantou te whaama ai o lantou laulau whaiva e pei o le ngata. O I lalo fo I o lantou lau mutu le mea o ona a le asipi. Yehova ia e tausi mai ante a une I o mai lima o le tangata mi o leanga. Leo mai ia I ante a I tangata whaasawa o e fia tūlei tele mai I o vai. O e whaamaua lunga ua lantou nā tia le mai le moau. A toa mamata sele ua lantou fofola le upenga I le awala. Ua tuu ai mea e mai le ia iau. Na oufa I antu ia Yehova o oe lava lo ua tua. Yehova ia e whaafofonga mai le leo la u ai o yatu. Yehova lea lii o loo whaolantanga malosi. Ua whai oe matali pupuni o loo ulu I le aso e taua I le taua. Yehova aua e te avatu me mana o iai le tangata mi o leanga. Aua ne I o ola na tonga fiti. Ne I whaamaua lunga I latou. O ulu o e sio ina mai au. E ufitia I latou I le leanga mai o latou lavamutu. E pa umalala ola I lunga ia I latou. E lafo I latou I le afi. I tō maulalo. Ina ia le toi tutu mai I latou. E le mau le nuu le tangata whai upu leanga. O le tangata whaasawa, e tuli loa ina ia e le leanga se ia whano. Ua oui loa e whaia Yehova le whinaunga mo e ua puapua ngatia. O le whamasinonga o e ua mātitiva. E moni, o e a miotonu, e vivi I antu I lantou I lau suafa. E no nofo I o luma o e ua sao a latou a mio.